ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangni mafamda khudol tamsanabagidamak ngasi lembagi tara mari suba saruk khudokki season 2 puduna laksari wari asigi mang oinana handak marak asi wari asi sang naina nungtigi hapchaba ngamdi masigidamak mayamna ngakpigani ngasigi matung tarakpada wari asi sang naina hapchanaba hotnajaraki asigi iroinana wari asi hausik mayam punna taminarasi Lemba mamit ado tapna pangthurai mahakna mamit ado pangthorakpada nong adudi pungan ngalamli nong sidi phajana ngalamledana asi haiduna makuk adu paiduna hogalai aduga akoiba aduda koyeng yengi pat aduda tharo thambal kaya ado phugaina satlamli laiji ising aduna taru taru punglang hek langi manglamba nong adusu khara makhaidi haiduk labani lembasu mamai mamit ado ising aduna phajana tathukli aduga ising ado khujok khara chauna kanduna thai asi odi yari ayu asida puk asisu aslamana loiri adudi karam toksiki kokta ngo wasidi yawriba phaumaru asi nipal kakta ngairi chatkadaba lambidi yam sangli aibu karamna toksiki Phari atho awama lakserasini ai pong asi pat asida inthaduna honaba hauragi asumna lemba mahaki pong ado pat aduda inthari aduga mahaksu tongkhatli haujikti pong ado honba haurakli torban adudagi fana sang hontorakli yengthok lubada torban ado yamna thapna uri pat adugi yamna lubu mafamsu haujikti yawraklabani mafamse pukning changkhona ningthijai asuk yamna fajaba mafam asibo ayu pokpadagi ngasi phauba amukta uraktri kayada fajakraba loktak patagisu yamna heli fajaba mafam aswaidadi thamsesu hawine he paline he haikraksu sarung pali adudi pong ase aswaidi ngahaktang khangkhigi thamset haikrak sing ase khara hektuna sakhigi asumna lemba makhutna pairiba nau ani aduna mafam aduwaida tawduna leiriba phumthi aduda kochilli aduga haikrak thamche sing ado hektuna sai haikrak sidi mata ama oina onthoknasu haukreda yamnasu saukhri thamset asisu yamna saukhri taibang mina di sabidrabanina koina palakpa asida tawribani yamna haukreda haikrak sing ase maku khoklaga hek sarkeda khara makhai lemni basisu thamset asina kona sargi asumna lemba heklaba haikrak sing ado maku fajana khoktoklaga fajana sari mapok pena sari aduga haikrak khara amasu thamset khara amasu hektuna pong mathak aduda sariba sang aduda hapsilli ngaihak famduna thamset sing ado amuk tuppi onthokna haukreda pokpena chathok adudi mafam aswaida langtrik langlaba luraba ising ase amuk khujok kanduna thaksilagi pong adugi matai oirapna kumthaduna masa adu nonthaduna luraba ising ado khujok kanduna thai matam asida mahakna leiriba mafam asidagi khara laptak tawba jaga amadagi mafam asi tamna karigumba ama ahawba makhol amada khonglai lembadi khonjil adu tabada manakong ado yaikhat khiduna mana adu makut ani aduna meli yamna setna meli kari makhol no sibu pakla ipak asida nakong loina pangbadari asi haiduna akoiba aduda koina yengi asumna yenglakpada nongchuk maikai pat adomdagi ipak iyai aduda karigumba ama chatpadawna maram oina sangna sauna tarai asidi karino soidre ai siba tari masidi laire lae mati kallaba lairen ado ai sang asida changduna leiragi lembasu masa adu thakthang ningna chensilai aduga sang aduda masa adu tasillaga lei
Pat adugi ipak iyay adudi akanba ithak ipam hauna hairi nomli. Lembadi sang adugi manung aduda masa adu chetna yali. Mata masida achauba lairen ama nongchup thangba maigay adudagi ising adudagi phut launa phagalai. Asuki matik sawi pong adudi piktruk pikre iyay thak aduda nomi. Matik lairaba lairen ado masi sirong pali. Masa adu musin muna marang langi. Mamay adu nongdol thak aduda ongkatuna kanna khongi. Mahakna khonglakpa sida tarang lairamba atiya adu amuba laisilgi mapaitana kupsinkri. Akhak arautana thankri. Lairen adu kanna khonglaga irol nung aduda amuk lupthakri. Lembadi sang manung aduda masa adu kainoma tawrabani. Mamangdasu asumna khak thengnaraktribani. Masa thukatpana kainoma tawkhri. Pong adusu thak thangni ithak ipom adunaga kanbaga. Tapna ithak ipom ado ngemtharakli. Lembasu sang manung adudagi thorai. Pat adugi masida hauba tharo thambal amadi makhal kayagi pambising adusu mafam marang khangdi. Menman amata tari iyay thak aduda pungsay sayna lairi. Lembasu ipak aduda masa adu lamangnari. Us hojiki matawdudi kayada sawkraba laireno. Mafam chana horamba pochai kaya asisu pungsay sayna lairi. Pat asida hojikta ngalamba tiya asisu nongna pumam mamsinkri. Phari ay naw asi paiduna pong asi thuna holagi. Asumna lemba naw ani adu paiduna pong adu mafum adudagi hontorakli. Kayada wana honkraba pakla ipak iyay aduda masidana tharo thambal pambi kaya adu tawduna lairi. Lemasu awaba kaya adu mayoknaduna wana holakpana. Hawjikti asongba taw amadi napi kaya na hauba mafam amakak yawsilakli. Mafam asi pat asigi oina asukpa mafam amani. Leyamba masa adu kiruk akoiba aduda koyeng-yengi. Naw aduna holi ising adudi taru langtrik lani. Mata masida leyamana tongliba pong adugi makhada mayay kallaba lairen ado masa adu tek tuna satli. Madu pumnamak ado leyambadi khangmanati pong adu adumak holi. Adiya aduda manglamba nong adudi suthaba horakli. Lembadi khakpa lawa kaya aduna amuksu khangni. Adubu naw aduna honbadi lepa laiti adumak holi. Pong adugi maningda sauraba mayay kallaba lairin ado makok adu tapna tinkalai. Aduga maya adu kakhatlaga lairi. Lembadi magi honfam thokpa ado adumak holi bani. Asumna holakpana hawjikti pat adugi mayay sabuk aduda ithat oina lairiba. Utana kungna hauba mafam ado yawrakli. Mafam ado yawrakpaga lairen ado ising manungda amuk lupthakri. Lembasu mafam ado yawraba aduda pong adudagi kumtharaktuna ithat adugi mapalway aduda pong adu uri aduna kisintuna thammi. Laikang aduda masa ado ngaihak pothajay adubu wakhanda khalli. Pong asina kamay tawba ithat asidana kari amuk lairiba. Ngasidi matamse phana thengli. Mafam asida ahing oina yareklagi. Asi khanduna torban aduda ngaihak pothajay. Ngaihak tanggi matung utana kungna hauba adomdagi nupi amagi khonjelda. Lemba haugatlo. Aina kausi tabro. Se haugatlo. Hanjin asumna kaurai. Lembadi wabaga kariga ngaihakti tumtharurabani. Adubu leptana asum kaurakpa aduda mahaksu mikap thorakli. Kanano hausikta aina takiba khonjel adubo kanabu oirikaba taibang miti oiramgadaba mandi. Lemana khalingai mikup asida amuk tabro lemba asi haiduna kaurai. Lemba sumasa ado afing afai oin haugalai. Aduga khonjel tarakliba maikay adomda mamay adu onduna. Kanano? Nang kanano?
khongthang ama ani thangzilli matam asida amuk lao ashomda nangi namangde lepliba aise udrabo lembasu haujikti uri mahaki mamangda khara laptakna u amagi marumda amuba ama lepliba ado lembasu makhut aduda thangsang adu paiduna maikei adom tamna changsilli musinmuba ado lembagi mang thaduna chali lembana manak yausilnaba hotnarabasu yausinbadi ngamdi manak adu yausilakka hekta lapthoki utana kungna horiba adomda mahatu changlakli masa adu tarang amadani mahakna chatliba asumna changlakpana umang adugi maya yausilakli mahaki mamang chatlamba adusu u amagi marumda fatlauna laisinkhri aduga mangkhri lembana lairamdri karomda amuk changkraba jatno phari asi phawdi chatlaga yengmagi kanabu oirikaba asumna lemba lai mahakna lakliba mapa aduda utuk ama phaina taduna lairammi lembasu hanna yengludi phaina taduna lairiba utuk ado kanthorai hek kanthokpaga laimai aduda tariba utuk ado machi lengbagumna tawrai lembasu chap lepi aduga mamai adu laithoktuna yengi utuk ado soro senduna chatli jara chatli lembana asidi karino masibo manida asidi mani asidi lairen oirangani utuk nati mafum asi ai thadoktaba yade asi haituna lemba mafum adudagi magi pongle horiba torban adom tamna chenthorei lembana hek chenthorappaga ahoba makhol amada lairen ado khongai tashengbadi phatraba thawai aduna lembabu nauthiam tawtuna lairen asigi makhyata tanaba sinbani adubu laibuk faba amana lembagi thawai ado hingduna mafam adudagi chenthorakli haujikti mahaki pong adugi manak yaurakli panthaba tawtuna kisiliba uri ado kakthatuna pong adu mafam adudagi awang pangwa maikei adomda hontorakli ithat adugi mapan oirapna ithat adu lanaba hotnarakli ithat adugi mayaiwai adu yaurakpada lembana holakliba pong ado karigumba amada panbagumna chap lepi matam masida umang adugi manungdagi ahoba akiba fanglaba makhol kaya amasu taraklibani lembadi masa ado laitapom khangdi kaino pong asina amuk karai waiduna pallibasibo asuna koyeng yenglingaida matam masida lembagi pong adugi hekna kanda karigumba musinmuba amana phajiliba ado lembana uri musinmuba asina phabana pong asi masi lengba ngamdabani lembasu yepliba thangsang ado satokli aduga phajiliba amuba ado maikei adom tamna sensilai thang aduni yangi haituna hek thangatuna chensilakpaga musinmuba aduna lemba adu akanba sapu amada thomdorai kanthorai lemba masa ado phana sangna paithorai amuba ado atai karisu natti lairen adugi mamai aduna dam launa pong aduda thomi pong ado thok nomi lembadi masa ado adumak gyan mangduna takhrabani ngai haktangi matung lembado wakhal tarai mahakna wakhal tarakpada pong adugi mathakta masa ado upsillaga taduna leirammi lemba tapna haugalai makok adu ngauri ngasai lairengi mamai aduna kankhiba adusu mathabak ado chikli tawi kaino aina lairamliba mafum asibo aibo masa adu saina kaya aduna ngauduna pong mathak aduda chituna sang adugi manak tamna sangai mahakna payu thang adusu sang adugi manakta taduna lairi mahakna lairamliba mafum asi ngasai mahakna lehauba mafum adu natti adubu ipak iyai thak adudani haibadi mahaksu khangi mafum asi isuksui mafum ayambada maikhu oi kai oi tauba manil kaya amasu kaduna lei ising adusu masi lengi
Lembasu hawjikti sang adugi manak yaurakli. Tariba thangsang ado khutpai setna paikhatli. Thang aduna namduna saguttuna hawgalai. Mathabak adudi chik lauribani. Mafam adudagi lemba ado koine yenglakpada. Isuk sukpa phumthi kayana laiba ado mahaksu urakli. Akoibagi fibam adu ubada masa adu tu sungkhiba khangauti. Matamsu thingsilaklabanina numidang wai osilakli. Adubu lembadi mafam khangde adumak lairiba ado. Asumna lairinge asida manak aduaida laiba. Asukpa phumdi maraktagi maiba tombagi khonjelda. Lemba, ibungo lemba, lao. Nakutta nau adu paiduna. Maikay asumda pong ado honjilaklo. Maikay asumda chatlaga nahaki panthungam ado yaurakani. Lembasu khonjel adu karomdagino haiduna koyeng yengi. Hawjikti mahaksu uri. Pong leiriba mafum asiga irap lapnatana. Tauduna leiriba asukpa phumdi adugi mathakta. Phingau setpa maiba tombagi saktam ado leptuna leiriba ado mahaksu uri. Asukpa phumdi adugi hek nakanda pong adu honjinba yagadaba iram amasu chawna leiri. Mamsilakpa oibaga kari leiribado haibadi mayek sengna uba natti. Lembasu maiba tombagi saktam lauraba phingau setpa aduna hayrakliba aduda satningba yaningba kaya amasu poi. Masa aduda panthaba tauda pong masi aduda tariba nau ani adu paituna. Pong adu iram leiriba adomda honsilai. Mamangi matamdadi pong asi honbada yamna lungkhibani. Adubu hawjikti pong ado iyang yangna mafam adomda honsilai. Ising adusu maikay adom tamna senthabagumna tauri. Asuka mongsong aduda leiriba maiba tombagi saktam lauraba aduna asumna hairei. Lembada yengtuna mamit adu lauthuklaga. Chatlo. Nahaki panthungam ado yaurabani. Chatlo. Lembadi masa adu tarang amada taubugumna tauri. Hawjikti iram leiba adomda lembado pong adu jara thausilai. Matam masida mongsom adomda leiriba maiba tombagi saktam ado akiba fanglaba nupi amagi saktamda onthorai. Aduga khonjel hauna khakna noglai. Masam isang sangba Panek amuba setpi. Akiba fanglaba nupi ado khonjel yakna noklaga lembada onsillaga asumna lausilai. Hawjikti nangsu kanana kanbigani. Lairen asige makyata nangsu tabani. Asi haiduna khakna noi. Lembasu hawjikti gyan tarakli. Masa adu ipa pakhatna nau ado iram adomdagi hontoknaba kanna hotnai. Masa adu akiba pakhatpa kaya amana thak nikli. Matam masida mahakna honjilakliba iram adugi hek mapada saukraba mayai kallaba lairen ado maya launa kaduna phaktoklaga lairammi. Mamit ado fatlaungna pangthorai. Amamba aduda mamit ado langtrik langna lairi. Lairen adu ahaw makhol amada ngangduna maya adu launa kathorakli. Lembadi makutna pairama nau ado thadakri. Thangsang adu paituna leptuna laikri. Thangsang adu wangna thangkatli. Yangi tawrukpaga lairen aduna lemba amasung pong aduga pulapni yochinkri. Matau asi ubada phadraba thawai adudi maki ningba adu thungli haiduna khakna noi. Makhau pongna nungai ipakta tawkri. Asumdana maiba tomba ado mahaki yum adugi lamyai aduda thariba phak aduda khongrai channa mamit adu uisinduna phamduna leirambadagi mamit ado takna pangthorai. Mamit adudi pitana pungyom yomli. Ningba kaiba maithong adu puduna laimai thak aduda masa adu bom laung haitharai. Laimai aduda makut aduna thaduna maiba tomba ado kapchai. Unthokna lakchaidako he phatraba thawai nangna sinba thawrang kaya amana ngasidi isugi punsi ase lairengi khayata tarabako. Asumna haituna laimai thak aduda makut aduna yairi.
Maiba tombo hoigi laikai mi yamna tajadrabasu tariba mi khara ado lingzen manai amaga moti nai. Numit adugi numitang wairam ado laikai adugi miyam pumba ado mifam ama tawrammi. Awang khundolgi yai mohoida yai ma miyai oiraba misak amani. Mahaki nupi pemsa amasung masa ahunga punna yum aduda leichabani. Yum adugi mangol ado yamna chawi phaklang aduna chitna kharabani. Thong thonau su pari mangon asida laikai miyam pumba ado mi kullom mifam oina saru yari. Handak marak nong tana mangduna leiba matam asida maiba tomba amadi makhoiga thangnaba hemba hoigi imungi mi amatta ukhidaba asigi maramda amadi laikai asida handak akiba fanglaba ahingi matamda mika mirau khol kaya taba asigi maramda mifam ase pangthokpani. Laikai adugi miyam suna tillaba aduda thong adu chetna lonsilli. Tilliba miyam adugi mamang aduda yaimana leptuna asumna hairei. Laikai asigi tinbiriba ahal lamal amadi isil inaw mayamna ngasi khana jagadoriba wafam ase mayamnasu hena khangbiramlagani. Handak laikai asida thokliba akiba thagdok kaya asida nattana mama tombo hoigi imung hembo hoigi imung ani asigi miyoi amatta mapal thoklaktraba asida kari maram gino haibadi aikhoisu khangdi. Maram asi soidna leiramgani khalli. Phana kire tamnari hairabasu makhoigi tang taba ama khangtoktabadi yaroi. Asi khanasi haiduna mifam ase tawjabani. Laikai gi ahal singna kari tawgadaba haibado nasa nasu aikhoida haibiu aikhoi pangthoksagi. Yaimana asumna hairakpa loibaga tilliba miyam adugi khwai ahal oiraba tomchauna asumna hairei. Nahakna haibase yamna chumba wafam amani. Laikai asida tamnari kiri hairabasu karamnadi panglai leigani. Mayamdagi khwai ahal oiraba aina wafam ase khara haige. Ngasi numitang laikai miyam tilingai matam ase sari. Ngasi naha manga taruk chattuna imung ani ase karibu tawriba karamba fibamda leiriba haibado cheksina yenglau. Aduga handak marak yum ani asigi thongal wangma kanasu lanba ngamdaba ase mikap mirau kho nokpagi khonjal kaya ama tariba sina karigino haibado nakhoina khangdoknaba honarau. Tilliba miyam adusu tomchaugi wa aduda loini yanari. Tomchauna amu hairei. Hojikti mayamna yanarabanina nupa macha naha khara khankattuna mafam aduda chatnaba tawrasi. Matamna thengjilaklabadi nakhoisu khudongthiba haibasi tamba ngamma natti. Mayam marak adudi yauriba nahasing adudi kiyibana chatningba amata poknaramdi tupak tachinduna lei. Tomchauna adudi yaima nangdi hoida nangdi yauraganu nahakna khudongthiba thoklabadi mirolga leisadri awaba haibadu oirani. Yaimana hairei khura. Tomchauna ha adudi noi naha khara chatpa tari. Ibungo khaba nanga nakhoi taruk wanglen ibobi tomal themba piktru nakhoi taruk chatlo asi hairpada makhoi tarukti swai lawi adubu laikai gi tawdaba yadaba thabak oibana chattabadi yadri. Makhoi sing adusu hoi chacharagi haiduni yari. Makhut aduda torchlight maikhet painaduna yai mohoigi mangolgi thong ado hangdoklaga thoklai. Wari asigi taramari suba saruk matang isi loisari. Wari asi pathokchaba matamda soikilankiba yaurabasu mayamna ngakpigani. Wari asigi makha kari karam tarokpa haibado mayam punna ngaiminarasi.